Tere õhtust, head vaatajad! Me lindistame seda saadet ülestõusmispühade teisel pühal, kui suur osa Euroopast naudib veel vabapäeva, kui naudivad. Meie inimesed on läinud tööle, aga lüües lahti tänased ajalehed ja vaadates erinevaid teleprogramme ja nende uudiste magasine, tuli mulle meelde üks Beatlesite laul, mis on mulle meeldinud läbi aegade. See on plaadilt Sergeant Pepperi üksildast Südamete klubi ja seal on laul, mille pealkiri on Üks päev elust. Ja see on erakordselt eksistentsiaalne ja mõtlema panev. Ja kui ma täna lugesin uudiseid ja kuulasin neid, siis ma mõtlesin, et see on the one day of my life. Et ma tunnen, et see on see tüüpiline päev minu elust ja minu emotsioonidest. Minu tänasteks külalisteks on ühiskonna uurijad, teadlased, analüütikud, Rainer Katter ja Ahto Lobjakas. Ahto Lobjakast tuleks siis tegelikult tituleerida kui Eesti poliitanalüütikute enfant terrible, aga noh, loomulikult ma arvan, et see ei olegi üldse mitte halb, sellepärast, et selleks, et tekitada ühiskonnas diskussiooni, selleks peab ju olema mõnevõrra intrigeeriv ja seda sa Ahto oskad. Muu hulgas ka tänases Postimehes pealkirja all uhke uus maailm ja selleni me jõuame. Ja Rainer Kattel, kes ei ole tegelikult mitte kaugeltki ainult majandusteadlane, nii nagu väga sageli arvatakse, vaid ikkagi ühiskonnateadlane, sest majandusteaduski on üks osa teadmisest sellest ühiskonnast ja maailmast, milles me elame. No esimene küsimus on selline, kas see nädal võib maailma ajaloos midagi tõepoolest muuta, kui mõelda nendele pingetele Põhja-Korea ümber ja muuhulgas ka Erdogani võitu Türgis referendumi tulemusena, mis võimaldab tal muuta Türgi, noh, siiamaani siiski veel vähemasti mõnevõrada parlamentaarsest riigist presidentaalseks riigiks, kui mitte väljenduda veelgi järsemini. Ma võin lihtsalt väikse alguse teha sellega, mis seob nagu ahtavada tänast arvamuslugu. Et kui ma eelmine nädal olin, kui see Trump selle suure pommi Afganistani viskas, et mul tuli selle telefoni teada lihtsalt, ma New York Timesest viskas, et ma lugesin kiiruga lihtsalt vaatasin peale, lugesin, et tuumapomm, mõtlesin ossa, et läks nagu sõjaks, aga siis ma lugesin uues, et see seob nagu digitaalse lugemise oskusega, et kui võibolla võimul on inimesed, kes ainult Twitterit vaatavad. See oli pommide isa vist. Pommide ema. Ema. Et kui nad reageerivad pommide. Näed, ikkagi feminiine pommide ema. Et selles mõttes võib jah võibolla tõesti olla, et kui puldi juures on sellise nagu väga kiirete näppudega inimesed, siis võibolla läheb ruttu sõjaks. Aga ma ei tea, ma siin ennegi rääksin, et ma arvan, et ega Trump tundub ikkagi olema selline president, kes läheb sinna piirini, et siis tagasi astud. Ma ei näe praegu seda, et ta oleks seal kusagil ettevalmistunud mingisuguseid nii pöördelisi hetki. No ilmselt me saame Trumpi puhul veel näha, aga minu nagu selline 2 senti oleks ka öelda, et ta kõigi märkide järgi on rohkem jalaga sellises ärimaailmas, kui ta on ideoloogilises maailmas. Ideoloogia on tal nagu kõrvad peale võetud ja see kipub viitama siis, nagu ta ise on ka rõhutanud, soovile ja võimele teha igasuguseid diile. Ja noh, kui asi viia nii-öelda kompromissitult lõpuni, siis mingi diili ei tule ja kõigil on halb. Ja ma usun, see on muidugi rumal verb, aga ma usun,
et suurt sõda nendest tänastest seisudest ei tule, nad on muidugi väga erinevad, Türgi ja Põhja-Korea. Aga ma olin mõtlema selle mobiilse elamuse kirjeldamise peale, et kuidas on tänapäeval asi läinud nii kaugele, et põhimõtteliselt vaatad, tuleb uudis, nagu formeerid mingi arvamuse, elu läheb edasi, eks? Kui ta lihtsalt kaob ära sealt, see on omaette huvitav, aga tulles tagasi selle sõjateemale laiemalt, siis tihti võrreldakse praegust aega 30 aastatega, see on ka odav võrdlus. Ja miks ma seda räägin, on ka, et on odav selle pealt, et toona lugedes kirjanik ja inimesi, kes väga terava pilguga asja jälgisid, aastal 36 avaldas Aldous Huxley raamatu I Less in Gaza, silmadeta või silmitu Gaasas, ma ei tea, mis see on tõenäoliselt Shakespeare'i tsitaat. Ja ta ütleb seal, et seda tuleb. Ja ta teab täpselt, jos nad räägivad kõik nendest samadest jõujoontest, mida kõik toona nägid, Saksamaa tõus, Venemaa, ülejäänud lääneriigid ja kõigil oli selge, et see dünaamika peab lõppema mingisuguses sellises katastroofilises lahenduses. Sellega võrreldes tänane situatsioon ei ole ju ligi lähedaselt ka samas kohas. Me võime rääkida, et tuleb või ei tule, aga mingit sellist determineeritust selles olukorras ei ole. Minu arvates see on kõige olulisem muutus üldse viimase siin, ma ei tea, 2-3 põlvkonna jooksul ja kas ta on hea või halb, aga sõda ei tule kindlasti, või see ei ole kindlasti kindel, et sõda peaks tulema. No see on vähemasti positiivne ennustus. Muidugi üks teema, mida me tahaksime sellel kevadel veel käsitleda ja arutada ja ka teiega, on muidugi küsimus väärtustest. Kui teadlikud me tegelikult oleme nendest euroopalikest väärtustest, kui võrd see tegelikult ikkagi dikteerib meie igapäevast tegemist ja olemist või on ikkagi nii, et eks nad seal Brüsselis teavad ja eks nad teevad, meie saame oma papi kätte ja nii kaua enam vähem toimetame siin nendega samas taktis, aga EKRE Riigikogu fraktsiooni esimees on välja öelnud kõnelemata taas valitud esimehest Mart Helmest, et kiiresti tuleb ka Eestis viia läbi referendum selle kohta, kas meil ikka üleüldse on mõtekas kuuluda Euroopa Liitu, sest maailm on muutunud. Kuidas siis nende väärtustega on? Kuhu need kadusid või need ei olegi osale meie inimestest üldse kohale jõudnud? Ma arvan, et euroopalikud väärtused on ikka väga erinevad, sõltuvad valdkonnast, et see Rooma lepingud ja kõik sellel järgneme. Võime tõesti öelda, nii nagu ka Ahtosin viitas, et ei ole, ilmselt sõda ei tule suuresti sellepärast, et on olemas Euroopa liit, mis siis kuidagi seob riike kokku. See on tegelikult eurooplased olid suurepärased sõjategemises. See oligi Euroopa ajalug, et me oskasime väga hästi sõdida ja üksteist tappa. See on kindlasti edukas olnud, et Euroopa on 60 aastat ilma sõjata olnud. Seda ma ei tea, kuna see eelne periood selline nii pikk oli. Ei olegi vist õieti olnud. Jah, just. No 19 saanud teatavate mugandust. Jah, teatavate mugandust. Noh, ühesõnaga, et me oleme midagi kindlasti õppinud, aga vaatame jällegi majanduspoliitikas, siis tõesti on need euroopalikud väärtused midagi jällegi väga erinevat, et mis on tänase on ikkagi väga tugevast ja teatavast sellistest, kuidas siis ütleme, oma ajastu märgid, et 80 aastate sellised neoliberaalsed ideed on seal väga tugevasti all. Konkurents edasi viiv jõud ja kõik see, mis kindlasti osaliselt on ka tõsi, aga väga, väga, väga suuresti nad ikkagi on siis need võib-olla neid teisi väärtusi, mida siis jälle sotsiaalpoliitika vallas olema arjunud Euroopaga seostama, sotsiaalasem turumajandus on edasi kindlasti ka õõnestanud. Et ma arvan, et ega Euroopa ise või need väärtused ise on ka pidevas konfliktis tegelikult olnud ja on tänas. Ja ma arvan, et ega ka Eesti peegeldab need samu konflikte ühel või teisel moel, et me ilmselt oleme mingil määral neid konflikte osanud ära kasutada. Noh, kas või enda siis julgeoleku poliitilises mingisuguse profileerimise osas ja seda samamoodi ka NATO-ga, et seda ikkagi 2% hoides ja siin on mindes. Aga ma arvan, teisest küljest me kindlasti, ma arvan, et me oleme olnud valikulised nende väärtuste rakendamisel, aga seda ise tegelikult Euroopa ka väga hästi soodustab seda, kuna need väärtused on omavahel konfliktis, mis on majanduses nii-öelda heaks tooniks, mis on sotsiaalpoliitikas heaks tooniks, mis on hariduses heaks tooniks, mis on teaduses, need on omavahel väga erinevad ja väga konfliktis olevad väärtuste rääkimata kultuurist, eks nii edasi. Ma prooviks analüüsida haakuvalt, aga ütleme teiselt nagu analüüsi pinnalt seda sama Euroopa väärtuste mõiste, et siin on nagu kaks vektorit. Üks on need väärtused, mis on tekinud viimase 60-70 aasta jooksul, mis on see sama koostööharjumus ja kõik see, millest Rainer rääkis alguses,
mis on omaette väärtuseks saanud, no ta on tunne, seda tuntavam, mida lähemale me jõuame nendele büroodele ja koridoridele ja ütleme nendele kesksetele hoonetele Brüsselis. Nad on reaalsed. See on tegelikult see, mida räägivad diplomaadid ja poliitikud, kui nad ütlevad, et Euroopa on midagi ajalooliselt uut ja enneolematut ja väga väärtuslik, sest et see sama harjumus istuda nii-öelda vastasega üle laua ja võtta see aeg, leida see aeg ja olla ja minna sellesse kõigesse teadmisega, et sealt tuleb välja tulla kokkuleppe, mitte konfliktiga. See on üks selline tihti varju jääv hämar väärtuste poolega, ta on väga oluline. Ja muidugi on olemas see teine pool, mis läheb tagasi judeo-kristlikusse pärandisse, mida taheti kunagi kirjutada selle sündimata jäänud Euroopa Liidu konstitutsiooni preambulasse, ja mis ei ole ka päris selline tühi sõna kõlks, millest küll meie ajaks on järgi jäänud, noh, Jumal on seal sees ära, ära surnud, kui kasutada Nietzsche väljendit, aga on järgi jäänud see sama universaalne põhimõte, mille keskel on inimese väärikus. Ja see ühelt poolt võib näida sellise tühja sõna kõlksuna ja kuuma õhu liigutamisena tihti, aga mida lääne poole me siit Eestist liigume, seda vähem ta tegelikult seda on ja minemata nüüd väga sügavalt sellesse diskursusse, ma toon ühe näite, võtame sellise päevakaalse sündmuse või arengu, mis on Türgi. Türgi on just võtnud või astunud sammu, mitu sammu järjest viimase aasta jooksul ja ka varem autokraatia suunas, aga ei, ühesõga see Euroopa taluvuse piir nagu oleks see lastne. Türgi ei ole rikkunud ühtegi, noh, et me ei ole astunud üle selle joone pärast, mida öeldakse talle, et ta ei kuulu enam üldse Euroopasse või ei saa kunagi kuuluma. Seni kuni ta hakkab rakendama surmanuhtlust. Just. Selle pealt on kohe kõik läbi. Ja see paradoks minu arvates ilmestab väga hästi seda, mida Euroopa väärtused on, nagu oma loomuses on, mis on nende võimetes, mis on nende piirid ja mis ei ole siis nende piirid. Ja üks asi, mis väärtustega väga sageli ka tegelikult kaasas käib ja võib-olla me ei ole selle peale nii palju mõelnud, aga mulle jällegi tundub, et maailmas tervikuna on hakatud selle üle rohkem arutlema ja need on emotsioonid, mis on seotud nende väärtustega. Et kui me nüüd vaatame praegust Euroopa Liidu kaarti ja nende riikide kujunemislugu, no, loomulikult meie nende hulgas, siis me tegelikult väga sageli mõtleme, et see meie ajalugu ja meie käekäik on olnud tegelikult väga erandlik ja noh, teised peaksid sellega arvestama ja nende otsuste kujundamisel, noh, mitte meile peale suruma asju, mis meis tekitab, noh, niisuguseid negatiivseid emotsioone, sellepärast, et meie mineviku haavad ja hirmud ei ole tegelikult veel mitte kusagile kadunud, vaid vastupidi need otsused äratavad need ellu. Ja samal ajal on riike, kui natukene süveneda, kellel tegelikult on ka mingisugused niisugused probleemid ajaloos täiesti olemas. Nad võivad olla teistlaadsed. Nad on samuti niisugused asjad, mida, noh, mida nii väga näppida ei ole viisakas ja nii ongi juhtunud, et Euroopa Liidus on suudetud suhteliselt kergemini kokku leppida majanduslikes küsimustes, aga kui me läheme sellesse sotsiaalsfääri, kui me läheme sellesse kultuuri ja ühiskonna noh, vaimse toimimise sfääri, siis tekivad nendes aruteludes väga suured konfliktid ja selleks, et suurem häda ära hoida, me taandume. Ma loen teile tänasest postimehest Tiiu Kuurme artiklist ühe lõigu ja küsin teie arvamust, et kas üks põhjus meie oskamatusest, aga võib-olla ka tahtmatusest nende euroopalike väärtustega kaasa minna ei peitu nendes asjades. Rahvusvaheliselt tuntud väärtuste uurija Ronald Engelhardt on aastaid võrdlevalt analüüsinud erinevate maailma riikide kodanikkonnas domineerivaid väärtusi. Eesti püsib endiselt nende hulgas, kus domineerivad ellujäämisväärtused. See vastu, kui kõrge õnneindeksiga maades on esiplaanil väärtuste hulgas eneseteostuslikud väärtused. Kas nii kaua, kui me tunneme eksistentsiaalset hirmu oma olemasolu eest, me tegelikult suudame nende uute arengutega kaasa minna? See on väga hea kokkuvõtte Eesti dilemmast, aga jällegi see dilemma
seda tuleks võtta kui sellist naturalistlikku olukorda, kuhu me oleme mõistetud sõltumata meie enda tahtest või millestki sarnasest. See on dilemma, mida on võimalik või mida võimendatakse poliitikas ja see on minu arvates viimase 20 aasta jooksul kogu Eesti taas iseseisvuse aja olnud midagi, mis see ellujäämis seda telge on võimendatud poliitikas ja see on pärssinud seda teist telge, mis on siis see sama nii-öelda euroopalike eneseteosuslike väärtuste loovuse või sellise asja ütlema arendamine ja meil on siin see Venemaa versus, ma ei tea, radikaalne kodanik, kes ei taha olla patrioot midagi sarnast ja seal vahel läheb siis kaotsi see, mis on igapäevane elu, ma ei tea, Belgias või Prantsusmaal või Suurbritannias kohtades, kus on ajalooliselt asjadega rohkem vedanud. Kas meil on sinna midagi parata loomulikult on, kui me saaksime natukene seda auru maha võetud selle hirmu poole pealt ja investeerida siis see energia lihtsalt olemasoleva elu. See sõna kõlab veidi valesti, aga mul ei ole paremat sõna ka elu nautimisse. Et oleks seda ruumi, kus iga inimene saaks olla see, kes ta on. Ja ta ei peaks kogu aeg muretsema sellepärast, et demonstreerida, et ta on riigi lojaalne kodanik ja ma ei tea, kui lähedal ta on Venemaale ja Venema propagandale ja kõigele sellele. No ma arvan, et see on tegelikult märksa nagu emotsioon nii kui juba läbi käis, et siis ma arvan, märksa ongi konflikt, et mõnes mõttes see, mida me nimetame siin euroopalikuks või läänelikuks poliitikaks ongi oma olemuselt lihtsalt konflikt, ega ta ju tegelikult me oleme võibolla selle sõna ära prokratiseerunud, et poliitika on mingi lahendust otsimine, aga tegelikult poliitika ongi emotsioonide erinevate vaadete lihtsalt konflikt, et lihtsalt siis me tõesti, kui me lähme vanasse Kreekasse tagasi, siis leitses oli ka erinevad toredad viise, kuidas seda konflikti nagu lahendada. Üks oligi see, et kui on liiga domineerivad isiksused, neid siis saadeti minema, kui ostrakeeriti sellest riigist, need 10 aastat ei tohtin seal olla, kui nad lihtsalt olid oma isiksusega liiga dominantsed või nad olid, siis meie tänas mõttes oligarhid näiteks, et nad omasid liiga palju varandust ja selle tõttu omasid liiga palju võimud. Et ma arvan, see, mis on meie, siis ütleme, Eesti ühiskonna või poliitika kultuuri kõige nõrgem koht, ma arvan, on konfliktitaluvused. Et igas, kui ta isegi igas debatis, kui me kõik osaleme, nii vähegi selline isiklikuma tooni nagu emotsionaalsem sõnavõtt, on selle järgem kohat, ärme nüüd lähme isiklikult, tuleme tagasi, räägime enda argumentist, aga tegelikult argumentid ei huvita kedagi, et huvitavadki emotsioonid. Et see, et kui mina tunnen, et minul on liiga tehtud või minu sugustel on liiga tehtud siin riigis, siis ma tahan seda emotsionaalselt näha, ma ei taha seda, et keegi mulle ütleb, et aga see on selle tõttu, et enamus inimesed oskavad ikkagi mingil määral ise mõeldanud, ise mingisuguse arvamuse välja kujundanud. Nad tegelikult tahavadki näha seda peegeldust, et Anna Arendtil on selle kohta väga ilus nagu aru saam, et tema ütleb, et poliitika ongi, et me kõik mängime rolle poliitilisel laval. Täna siin saates ka tegelikult me mängime kõik mingid rolle, me anname mingisugused arvamuse edasi, et see ei ole see, kes me ise peame pruugime olla. Ja see ongi mõnes mõttes võibolla siis see demokraatia nagu põhipuudujak meil ei ole, me ei talu konflikti, meil ei ole näiteks ka streik on tulemas, siis meie ühiskond isegi paralyseerib mingit nõukogude aega, mingit midagi halba nagu meenutada. Teeleme ära kiiresti. Just, et ma arvan, kui me oskaksime nagu konflikti ja streike sõnastada kuidagi startupi keeles, siis me oleksime vahe number esimesed selles, et see on midagi uut eksperimenteerima, teeme teist moodi oleme vastu, eks on ju startupide maailmas, kus Eesti on väidetavad siis Euroopas üks juhtivad riike, me seda talume kogu aeg, et jah, me tahame kogu aeg, et meil oleks ettevõtted, kes midagi kogu aeg nagu murraks ära lõhuks, aga ühiskonnas me oleme hästi suures hirmus sellest, keegi tuleb, murrab, teeb teisit, et see on, ma arvan, et tõesti selline, kus me peame võibolla seda majanduslikku keelt sellesse kultuurikeelde julgemini võibolla tõlkima. Aga inimene ei ole startup, kui ma nüüd mõtlema hakkan, et startupide üks selline positiivne joon peaks olema, et võib korduvalt ebaõnnestuda või failida ja ikka uuesti tulla. Inimene, kes paar korda failib, vajab ilmselt sellist väga kallist ja spetsiifilist ravi mõne kusheti peal. Mulle on jäänud Eesti lähiajaloost väga kõrva ja silmad väljand vaenama, et miks me vaenama, miks me ei räägi mõistlikult üksteisega, miks me niimoodi ründame, eks. Ja selle effekt on ühelt poolt appellatsioon tegelikult kogukonnale. Me kõik oleme ju normaalsed inimesed, sina siin tahad vaielda, eks. Ja selle tulemus siis on lõppkokkuvõttes see, et see ruum kriitiliseks aruteluks panakse kinni, sest et see ei ole viisakas. Ja seda ma mõtlen, et selline naljakas kontrollimehanism on sellest välja kui enda tõesti see rahvuse aladoon on see, see ellujäämise aladoon on see, millega seda kõige sagedamine õigustatakse. See sama
Tiiu Kuurme selles artiklis, mille tegelikult pealkiri on Eesti ühiskond elab totalitarismi varjus. Tema tegelikult viitab sellele, et mitte küsimus ei ole võib-olla riigis ja tegelikult ta ei räägigi sellest, et riik käitub kuidagi totalitaarselt, vaid ta ütleb, et väga paljud organisatsioonid, ka ettevõtted, et see juhtimine ja kogu ülesehitus on erakordselt hierarhiline, juhid on väga sageli autoritaarsed ja inimesed, kes käivad, on näiteks ühes firmas on nad tööl, see on suur õnn, et sul on töökoht olemas ja isegi sel juhul, kui sulle seal üks või teine või kolmas asi ei meeldi, aga võib-olla tegelikult sa ei jaga ka selle firmajuhi, ma ei tea, poliitilisi vaateid, võib-olla sa tegelikult salaja lähed ja annad oma hääle, ütleme näiteks rohelistele seal valimistel, mitte ei toeta seda erakonda, mida pooldab firmajuht, et tegelikult see on muutnud väga paljud eestlased niisugusteks, et nad tegelikult ei julge välja elada oma tegelike emotsioone, öelda välja oma tegeliku arvamust. See ei oleks ju paigast ära mingisuguses traditsioonilises klanni ühiskonnas, kus väga raske on olla teist moodi, sellepärast, et paternalistlik figuur kusagil keskel ütleb, et peab olema niimoodi ja kõik teda hierarhias kuulevad. Päris totalitarismiks on ikkagi vaja individualiseerinud ühiskonda, klassikaliselt. Meie mõistes totalitarism on see, kus ühiskond on jaotatud inimesteks, kellel puuduvad omavahel igasugused traditsioonilised sidemed, mis suudaksid vastukool osutada ja siis nad on haavatavad ja avatud sellele hoopis teissugusele hierarhiale. Ma ei ole kindel, kas selle meie diskussiooni edendab, aga see totalitarismi sõna on lihtsalt liiga moekaks. Jah, ja võib-olla ka natukene liiga tugev. Ja eestlased on väga kogukondlik rahvas, selles mõttes ma üldse ei vaidle. Ja ma arvan, et see on kindlasti hästi mitu dimensiooni võib see. Ma saan selle, et ma arvan, see pealkirja on tõesti liiga utreeritud selle, sest ta on liiga nagu viskab selle palli liiga kõrgele. Et ma arvan, siin on erinevad. Üks on tõepoolest see, et ma saan aru, et välisomandused ettevõtted on selles osas märkimisväärselt erinevad, et kus see töökultuur ongi, niimoodi kui me Euroopa likkumeks, kus eks siis töötajatele olulise suurema vabaduse jättes, eriti siis, mis puutub tootmisettevõtetesse, aga Eesti omanduses olevad siis mitte. Ja teine asja, mis ma arvan, on tõesti, et me näeme teatavad sellist paralelismi, siis nii-öelda töö ja siis poliitilise või sotsiaalpoliitilise maailma vahel, et kus meie, eks mina, mahtugel mõnevad olema Põhja-Tallinnas, et meil ei ole sellist võimalustki olemas, et me Põhja-Tallinna elukäiguga kuidagi seda suhestume. Väljalt ajaleheseks. Või õhtuti hiljas. Või õhtuti, jah, aga selles mõttes sul ei ole sellist nagu, aga raa mõttes sul ei ole koosoleku mõttes mingisugust kohta, kus me käiksime näiteks korra kuus. Et selle mingisuguse kvartali, kus me mõneme elame, et selle osas mingisugust arvamust avaldada, ma pean selleks minema kas siis nii-öelda linnavalitsuse tasandil, et see on minust juba jälle nii kaugel tasand, et see nõuab nagu sellist pingutust, et sinna minna. Ma arvan, et tööelu on mõnes sarnane, et kui ma ei ole omanik, kui ma ei ole kuidagi seotud sellega mind ei kaasata, siis ma mõtlengi, et ma olengi vahetatav mutter, eks on ju mõnes mõttes. Ma arvan, et peegelevad samasugust, et seda samasugust teatavale määral seda suhtu, mida siin võib-olla siis tahetakse, millele vihjatakse, kui ma kujutan ette, et see teatav selline nii-öelda eestlane on nagu ikkagi mingisuguse aatomi kuidagi automatiseerunud või selline nagu olend, et tal ei ole väga palju, tema jaoks on oluline kogukond, aga kogukond, ma arvan, on ikkagi perekond, eks on ju. Et see, kui te üritate kellegi teie koer läheb näiteks kellegi eramaale, siis see tuleb nagu suurt sõimu kohe vastu, sest te olete ikkagi rikkunud seda eraomandit, eks. Et mulle tundub, et selles on need kusagi need piirid see, et mulle tuleb meelde, saunase näitena on üks kusagi hästi kaugel Eestis, Lõuna-Eestis on üks põld, mida tuleb ületada selleks, et saada ühe sauna juurde. Ja mina täpselt ei tea, kuidas seda asja on jagatud seal, aga mul on räägitud, et üks aasta ehitati, see on väga suur põld, seal on või 10 hektarit, seks lagedad maad. Ja siis selle tee otsa juurde, mis siis saunane viib, sinna pandi tehti peedi põld näiteks. See oli kommunikatsiooni vorm ja selles mõttes ma natuke oponeeriks, või tema võib-olla lisaks sellele, mis Raina ütlesid, et ja see atomiseeritus on väga oluline ja see üksiku ülekantav indiviidi sündroom, mis meil siin ühiskonnas on, aga see ei ole eestilik, see on üle lääne maailma. See on meile sisse toodud teatud mõttes ja ma ei taha nüüd öelda see, et seda, et see, mis meil varem oli, on kuidagi parem või need skaalad lihtsalt ei kehti. Aga meil on jäänud sellest mingisugune konsensuse harjumus, konsensuse vajadus, konsensuse surve, mis sellises atomiseeritud ühiskonnas on väga lihtsalt
loob võimalusi mehhanisme poliitiliseks ja muuks annaseks manipulatsiooniks. Ja seda enam, et meil ei ole seda kogukonna tunnet, agoraad ja kõike muud, eks. Ei ole meil neid nii-öelda, nagu ütleks Foucault, ma tohin siteerida sellised inimesi, ei ole seda vastupanu mehhanismi, mis oleks tegelikult väga vajalik. Jällegi ma ei ütle, et tuleks välja juurides atomeerituse, aga lihtsalt tuleks talle anda muid võimalusi võimule natukene vastu panna. Ja, aga kuidas siis ikkagi kuidagi anda võimalust välja elada tegelikult neid emotsioone, mis niisuguses atomiseerivas maailmas ja ühiskonnas tegelikult paratamatult tekivad, kõnelemata sellest, et siin tekib ka niisugune põlvkondlik segregatsioon, eks ole ju. Ma arvan, et mida nooremaid aastakäike me vaatame ja sellest kirjutab Ahto väga põnevalt tänases Postimehes uhke uus maailm, kus kehtivad ilmselt hoopis uued reeglid, uued arusaamad, nad ei vaeva oma päid nende probleemide üle, noh, mille üle mõtlevad ja arutlevad, noh, võib-olla õhtul pead padja peale pannes nendest 20-30, aga kindlasti juba 40 ja 50 aastat vanemad inimesed. Et noh, kõik jäävad, need vanemad põlgonnad jäävad nagu nende oma probleemidega üksi, nendel ei ole tegelikult kohta, kus seda välja elada, aga see noorem põlv tegelikult võib-olla ei vajagi seda. Vähemasti nad elavad ennast välja kuidagi, noh, hoopis teistmoodi. Nad tegelikult ei vajagi seda. Aga kuidas, noh, ma toon ühe väga konkreetse näite. Ma ei ole mingisugune õigusemõistja selles vajeluses, kas meil on vaja suhkru ka täiendatud karastusjookidele, muidugi mulle see sõna karastusjook enam selles kontekstis üldse ei meeldi, et kas suhkruvesi on ilmingimata karastav, aga noh, okei, see on veel hoopis teine küsimus. Karastusjook on õllereklaam, ma saan aru. aga ma olen näinud ühte härrasmeest Ale Kokist, kes on esinenud pea kõikides kanalites, kasutades pea ühesugust sõnastust oma argumentides, rääkides sellest, noh, kui hirmus on selle aktsiisi tõstmine ja noh, missugune jube hoop on see mitte ainult demokraatiale, aga loomulikult ka tootmisele ja kõigele muule. Ja siis ma mõtlen, et kuhu ja kus mina saaksin ütelda, et härra Noob, teil ei ole õigust väita näiteks Ringvaate saates, et nad valetavad. Tegelikult on tõepoolest Eestis väga palju ülekaalulisi lapsi ja tegelikult on harjutud jooma magustatud jooke. Ja ma olen nõus, et tegelikult sellest ringist jääb just kui välja Coca-Cola, mis on tegelikult veel noh, kõige kalorite rikkam, sellepärast, et Coca-Colas on tõepoolest väga palju kaloreid. Ärme räägime sellest Zero Coca-Colast. Aga alternatiiv on olemas. Aga kus ma saan ütelda? Noh, See on võib-olla pisiasi, aga selliseid asju on sageli, et mingisugune sotsiaalne rühm, kellele on võimalus oma seisukohti ajakirjanduse kaudu võimendada, nad noh, sõna otses mõttes üritavad mu ajusid pesta ja selgeks teha, et kuule tädi, sa saad nendest asjadest nagu täiesti valesti aru. Kas ma tohin ühe maamärgi panna lühidelt maha? See koht, kus vastata saab, ei ole laulupidu. Jah, ei ole. Selle kohe emaldame ja siis otsida edasi seda pinda. Just. Ja ma arvan, et siin, noh, ma tegelikult arvan, et kurblaulises on mõnes mõttes selles, et põlgunad tegelikult elavad mõlemad sellised kureeritud maailmas. Et ega ka Facebooki põlgund, ütleme, elab, kui me täna teame, et seal on algoritmid, mis seda uudiste voogu kureerivad. Aga samamoodi ja siis vanem põlgund, ütleme, istub üksindases sellises pimedas toas telekas, kes samamoodi seda uudiste voogu tegelikult kureeritakse nendele. Mis tegelikult ongi tegelikult nii. Just, mina arvan, et see probleem on ikka selles, et meil ei ole, mina ikkagi tahaksin kangesti näada nagu reede õhtul sattuda kusagil kalamajas inimestega kokku ja hakata vaidlema. Yeah. Et ma arvan, see, mis me näiteks kui ka sotsiaalteadus, mida minu mõelest on täiesti uurimata valgune ühistu koosolekud, mis ma arvan, täiesti ühes küljest täiesti kohutavad kohad. Aga teises küljest ma arvan, ongi see, kus me näeme, kuidas eestlased seda konfliktidega ei oskagi hakkama saada, meil ei ole seda kogemust. Ja ma arvan, sealt, kui me tahame mingid institutsioone muuta, on sellised asjad, mida me peaksime muutma. Ja peaksime tõepoolest ka seda kogukonna
isevalitsemist, mingid asjad ikkagi tooma sinna alla tagasi, et tõesti Põhja-Tallinnas me peame mingid asju Põhja-Tallinna sees koos keskel otsustama või mis iganes Mustamäest räägime või räägime Tartus Karlova linna osast või mis iganes, et ma arvan, et sellest ei saa üle meiega ümber, et me lähme praegu pigem seda teiste, et me lähme selle elektroonse demokraatia suunas, mis on tegelikult siis sama kureeritud demokraatia, et kus me siis mõnes mõttes anname selle valiku ette, siis inimene klikib või klikki, eks on ja nii edasi, et ja ma arvan, et see on kureeritud demokraatia, see on selline kureeritud ka avaliku teenuse tarbimine, et siis see, et minu jaoks avalik teenus muutub siis oluliselt, kui mul seda vaja on. Et ma arvan, see on ühes kõrst väga efektiivne, väga tore, eks on ju. No, kui mulle sünnib laps, siis mulle ilmub automaatselt kuhugi mailboksi tuleb teada, et noh, tee ID-kaarte, mis iganes. Et ma arvan, et see on nagu tore, aga see selline kureerimine tõesti võtab meilt ära selline, noh, saksa keeles on see nagu Vormundschaft, eks on, et keegi räägib meie eest, keegi meie suuvooder. Ja ma arvan, et see on tegelikult väga ühine nendele põlvkonnale, see kureeritud maailma kogemine. Ja ma arvan, et siin on see, kus tegelikult, mis ongi, nagu ma alguses ütlesin, see poliitika mõte ongi selles, et seda kureerimist oleks vähem. Et see ongi, miks me oleme poliitilised loomad, aga see ongi emotsioonide väljendamine, aga selleks seda peab kuidagi kanaliseerima, et me ei läheks siis nii-öelda nugade peale sõna otses ja see ka otses mõttes. Aga see ongi küsimus mehanismidest, mis peavad olema, mitte ratsionaalsed, vaid kuidagi harjumuslikult meil tekkinud. Kui meil neid praegu ei ole, siis ilmselgelt nad ei tekkiga enne paarikümmet aastat, ma kardan, mis ei tähenda, et sinna poole ei tuleks töötada, aga neid ei ole võimalik nagu nullist lihtsalt paika panna. Ja teatud mõttes viimased 25 aastat või viimased ütleme 15 aastat on kaotatud aeg ja nagu ära võetud aeg, sest et meil on selle aja jooksul domineerinud selline poliitiline natsionaalsus, mis on osavalt ära tabanud selle potentsiaali, mis on seal vahepeal nii-öelda kodanik ühiskonnas või vabakonnas. Ta on isegi nimi on tal antud vabakond, ta on koloniseeritud poliitilise võimu poolt. Angaseeritud. Tal on tehtud peakorter Kadriorgu, eks nendele organisatsioonide nagu keskasutusele ja talt on ära võetud see vitaalsus ja kõik see, mis tegelikult paneks inimesed tegema seda, mida sa ütled, tuleme õhtul välja ja arutame enda ühised asju. Ta on professionaliseeritud, kaaperdatud, koloniseeritud ja ma hästi ei kujutagi ette, kuidas on võimalik tagasi võtta, kus üles ühistud võib-olla on kõige parem näide sellest, kuidas elu sunnib teatud mõttes üks asju tagasi võtmast, et seal on raha mängus, seal on otsaselt sinu elu tingimused mängus ja see vähemalt motiveerib. Jällegi ma tulen tegelikult selle põlgondade vahelise probleemi juurde, sest midagi ei ole teha. Meie suhteliselt vaese Euroopa Liidu liikmesriigina oleme olnud see riik, kust noored inimesed lähevad välja, nad lähevad õppima, nad lähevad tööd tegema, nad lähevad kogemusi omandama ja seda takistada oleks erakordselt rumal, sellepärast, et mis on siis tegelikult alternatiiv, on ikkagi lootus, et nad tulevad tagasi, ka teie olete õppinud väljaspool Eestit, ma ei hakka teie käest küsima, kas te pakite juba kofreid, arvestades seda, mis on maailmas üldine poliitiline olukord, aga nüüd mõtleme nendele põlvkondadele, kes on 60 pluss, kes on 70 pluss. Mõtleme nendele väga sageli niisugustele memmedele, kes istuvad oma toas, suudavad ehk kuidagi oma igapäeva toimetused ära toimetada ja õhtul istuvad nad siis sinna televiisori ette, aga väga sageli kuulevad tervepäeva raadiot, väga sageli kuulevad nad vikerraadiot. Ka see sisu on muide väga oluliselt muutunud ja ma olen mõelnud, et kas niisugused 70 pluss inimesed, et mida see tänane vikerraadio nendele pakub, aga see on ise küsimus. Et kes tõlgiks, kes hakkaks seletama nendele inimestele ja nendele põlvkondadele, et ärge kartke, et see uus maailm, mis tegelikult praegu on formeerumas, ei pea ilmtingimata olema halb, et loomulikult on seal igasuguseid uusi asju, mida teie ei tunne ja teie ei tea, aga võib-olla, et sellest lõppkokkuvõttes sünnib hoopis midagi paremat. Et anda niisugust optimismi ja positiivset lootust, sest et ikkagi väga paljud vanema põlvkonna inimesed, nemad näevad ikkagi seda õnnelat ennem teist maailmasõda ja mõni veel varasemas nendes kungla hõllandustes. See on nii. Mina olen väga pessimistlik, sest et kui ei toimi selline elementaarne
vähemalt paljale silmale loomulikuna tunduv legitimatsiooni ahel, kus vanem inimene saab aru, et ta peab nõustuma noorem inimesega, kuna noorem inimene hakkab talle pärast pensioni või juba maksab talle pensioni enda tööga, eks? Ja nõuab noorelt inimeselt väärtustlikku kohandumist vana inimese väärtustega, siis ta teeb loogika vea, kus ratsionaalselt väljapääsu enam ei ole lihtsalt. Ja ma saan täiesti aru, see nüüd on väga räme lihtsustus, aga mina ütleme ka selle enda loo üks minu sellised kandvaid nagu ära tundmisi on see, et see tänane päris noor põlvkond, tal ei ole muud varianti, kui lihtsalt oodata, kuni vanad eest ära lähevad. Ja nad on nõus ootama ja see seletab ära ka selle kuni 30-aastaste poliitilise inertsuse, tahtmatuse poliitikas osaleda, üha rohkem nad leiavad nende elu mujalt kui ühiskonna elu. Nad ootavad. Nad on kaotanud igasuguse lootuse, nüüd jällegi liialdades veidikene, eks? Igasuguse lootuse ratsionaalsele, diskursiivsele võimalusele, et me lahendame selle asja ära. Aga see on nagu kaks poolt, ma arvan, et üks on tõesti see, et ma olen Eestis on see tõesti väga, väga seotud selle nii-öelda põlvkondade või teatava ootava põlvkonnaga, meil on ütleme, milleniaalid on meil nagu ootav põlvkond. Aga ma arvan, see on seotud ka ühiskonna väiksusega teatava, meil on tõesti, et ega väga paljudes eluvaldkondades ongi täna juba tippjuhid on suhteliselt noored, et võib-olla 45-aastased inimesed, et enamasti mehed, eks on, kes võivad seal olla veel 10-15 aastat. Et ma arvan, selles on ka mingi oma nagu märgilisus, et see ühiskonna väiksus on kuidagi paljudele ruttu kohale jõudnud, eriteks on võib-olla mujal õppinud tagasi tulema. Aga 45 ei ole noor sellest vaata. Just, absoluutselt. Teine asja, ma arvan kindlasti, et kui me vaatame 20-aastat tagasi, siis meil oli tõesti oli veel teatavad sellist, kui ütleme, entusiasmi ja inimesed, kes Hansa Pank, et kunagi on 100 miljonit krooni, et teeme vaata maailma ja teeme tiigrihüpped, mis iganes, et on. Ja nendel on, okei, nad ise ka võitsid, loomulikult nad võitsid nagu tarbijad endale, aga ikkagi, et oli mingisugus sellist entusiasmi. Küsimus võib olla, kas meil täna on sellist entusiasmi, et keegi eraettevõtted oma enda raha ja nendele sellele vanemale põlvkonnale mõeldaks mingilgi moeleks. Tegelikult me näeme mõnes vastupid, et meil on tõesti selline nagu ahtud, selline sanilistlik suhtumine, et pole inimest, pole probleemi. Lõpuks sellele nagu taandub, et me tegelikult mõnes mõttes ühiskonnana me vaatame ainult ettepoole noorema põlvkonna mõttes, et me üritame kõiki teenuseid asju arendada sinna suunas, et nemad saaksid midagi. Et see vanema põlvkond on tõesti jäätud nagu väga oma pealt. Aga vanem põlvkond on võitnud poliitilise võitluse. See, kellega 45-aastane poliitik ja ka ettevõtja kompromissi teeb, ei ole mitte 20-aastane, vaid ta on 60-aastane. Aga veel, aga see võib muutuda. Ei seda küll, aga tänases Eestis. See poliitiline väärtuskompromiss on väga selges nihkes vanaduse suunas ja see on väga tähelepanek, eks mina ei ole majandusekspert, aga see majanduslik pool, kus nagu raha võtta ja need uued teenused, see on suunatud noortele. Aga poliitilise osaluse ja poliitilise määravuse raames noored on kaotanud. Siin ma ikkagi jääksin enda mõtte juurde, hetkel vähemalt. No jah, aga see võimalus niisuguseks tolerantseks koos eksisteerimiseks. Defineerime tolerantsi. Ma võtan kas või isiklikust kogemusest kõige teravama teema, mis on see samasooliste eksistents Eestis. Olemate ise sellest grupist, aga rääkides enda vanematega. Ma kuulen, see destilleeritud versioon vanema pooledest tolerantsist on, nad võivad elada, tehku, mis tahavad, aga miks nad peavad seda reklaamima? Ja ma ei näe, et see oleks tolerantne. Ja jällegi minu väide on see, et seda on võimatu tõlkida noorte inimeste meelelaadi niimoodi, et ta tõlkuks sinna tolerantsina. Vastu pidi. Aga ma tooksin siia saate lõpuks ehk sellise näite siit samast üle lahe põhjapoole Soome ühiskonnast. Et lõppkokkudes nemad juba tähistavad oma sajandat aastapäeva. No me enam vähem saime iseseisvateks riikideks maailmakaardil ühel ajal. Ometigi see 100 aastat on üsna erinevalt sisustatud ja tegelikult ka see eelne periood oli Soome rahva jaoks ikkagi oluliselt ettevalmistav selleks oma riikluseks, sest oli väga pikka aega juba autonoomia, mis sarnanes ikkagi juba üsna palju sellisele oma riiklusele, kui see oli Eestis. Et ma toon lihtsalt ühe näite, et soomlaste niisugune radikaalne parepoolne partei perussoomalased on kaotamas oma mõjujõudu ja vähetub nende esimees, kes on praegu Soome välisminister. Ja kui oli viimane debatt soomlastel ennem nende
vallavalimisi, sest tegelikult nendel on nüüd tänu sellele reformile on olemas valimised vallatasandil, siis meie mõistes nii kui maakonna tasandil ja noh, siis on parlamendi valimised. Et oli lõppenud viimane debatt ja härra Soini jaoks oli see viimane avalik debatt nüüd oma erakonna nimel valimiskampaanias, siis see reaktsioon, mis moodi teiste erakondade esimehed, noh, teda tänasid, ütlesid, et sa oled olnud huvitav partner, meil on olnud noh, meeletuid diskussioone, sa oled olnud noh, vahva kolleeg meie valitsuses, kuigi noh, me teame, et millised konfliktid seal on arenud, aga ühesõnaga kõige selle juures, ma kujutan ette, et kui Soini läks sellest stuudiost välja, siis temal oli hea tunne, et noh, ta ei lahku sellisena, kellele öeldi, paras sulle, tegelikult olidki sa seda 1000 korda ära teeninud ja missugust jama sa tõid siia Soome poliitikasse kogu oma erakonnaga ja ajasid inimestel päitsegi. Ei, tähendab see ühiskondlik protsess ise tasandab need asjad sellepärast, et ühiskond toimib. Ühiskond on Soomes jätkuvalt hästi toimiv. No, see on Põhjamaadele väga omane, ka Norras on ju see sama taktika, et kõik radikaalselt poliitilised jõud tuuakse valitsusse, see mida Soiniga tehti tegelikult, et sotsialiseeritakse need siis nii-öelda õukonna kõlbulikuks tänu sellel, nad hakkavad siis peavad käituma, kui ikkagi oled välisminister, sa ei saa endale palju seda asja lubada. Et ma arvan, et see on sealne traditsioon, et nii-öelda äärmus pidevalt koopteeritakse sellesse sisse, aga no ma arvan, et ega selle juured ju tegelikult peaaegu kõikides Põhjamaades on ikkagi meie poolt ka varem mainitud 30. aastates peale teist maailmuse järgselt ajas, kus see konflikt oli ühiskonnas väga terav ametiühingute tõttu tegelikult, kes mõnes mõttes siis selle ikkagi jõuga ja poliitilise võitlusiga selle positsioon ühiskonna siis nii-öelda nägu muutsid selles mõttes. Ja ma arvan, et see on see, mis meil on nagu mõnes mõttes olemata olnud, et selline väga jõuline enda positsioonides seis, mille kas või läbi streikide muu sellise on selle sama läheb selle ellujäämisväärtusega nii ruttu ja nii tugevasti vastuolu. Et isegi ma arvan, et see toimib nagu enesel, see on suurine paljude inimeste jaoks, et isegi ma arvan, et kui me vaatame peaaegu kõiki eluvaldkondi, siis seal selline kriitiline positsioon on äärmiselt hinnas, sest seda nii vähesed inimesed üldse evivad seda, et julgevad seda avaldada. Aga me ei tohikski endale luua mingisuguseid illusioone võrdlustes Eesti ja Soome vahel, et meil on olemas, et ma ei tea, et Mart Helme oleks meil siin Soini, et paneme ta valitsusse ja siis 10 aasta pärast kõik tänavad teda toreda karjääri lõpu eest. See on absurdne mõte, sest et Soini on meie, kogu tema partei, meie poliitilise skaalal asetuks mingiks hübriidiks reformierakonnast ja rahvaliidust või milleski sana, sest EKRE on, ma ei tea, on tunduvalt paremal ja parem äärmuslik viisil, mida perussoomalised pole kunagi olnud. Neil on poliitikud, kes on öelnud ühte koma teist, aga nende läbiv joon ei ole kunagi olnud, nii palju mina aru saan rassistlikega, aga ütleme noh puhtalt või kas või neonatslikeks või midagi sarnast. Ja kõik see on olemata ja Eestil on jällegi see, tulles tagasi ühe enda minu nagu lemmikmotiivi juurde, see ei ole üleöö tehtav meil ja kui sa viitad siin arengutele 100 aasta eest ja ka küsimus oli üles niimoodi ehitatud, siis meil on, kui mitte 100 aastat oleme Soomest maas, siis 2 põlvkonda kindlasti. Aga noh, siin mõtlen, et ka see ei ole ainult nagu parem pole, aga Norra näitel me näeme, kus ka väga, väga tugevasti sotsiaaldemokraatlike poliitikud on kaasatud sellesse valitud, mõnes mõttes neid ka siis need on mainstreamistatud, peavoolustatud. Tegelikult siin me oleme paremad. Jevgeni Ossinovski on hea näide sellest, kuidas on üritatud, või kuidas poliitiline süsteem on adapteerunud. Ja no oleme ausad, mis tal ülegi jääb, kui meil on tegelikult elanikkonnast üle veerandi on venekeelne, eks? Väga mõistlik on adapteeruda, aga paremal adapteerumist ma tänases Eestis küll ei näe ega ei soovi ka. Aga lõpetades tänase saate tulen ma alguse juurde tagasi, et täna oli niisugune päev, et kõik need uudised, all the news were rather sad, et olid kõik kuidagi natuke kurvad. Nüüd ma küsin, Ahto, vaata oma mobiili. See oli üks või keegi võtab mobiili ja vaatab, missugune oli siis tegelikult see uudis, mille pidi veel meile täna paiskama turule turu uuringute aktseselts seoses reitingutega Eesti poliitilisel maastikul. Me saame selle vastuse nüüd. Pead edasi rääkima natukene. Nii need asjad tegelikult on. Et võib-olla äkki turu-uuringud ütlevad, et te sõbrad kõik see, mida... EKRE tõusis populaarsuselt kolmandaks. Nii, EKRE tõusis populaarsuselt kolmandaks ja on seal veel mingi uudis. Keskerakond on 30, teine on reform. Aprillis on nüüd 20% reformi toetus, EKRE on siis 13%.
see ei ole mingisugune Reformierakonna langus on see uudis, mis on ma arvan siit sotsid on 11. See vahe Keskerakonna ja Reformierakonna vahel on hakanud kärisema. Just. See on tähelepanu väärne. Ja EKRE-t ma siin EKRE ikka kõigub seal, kus ta kõigub, aga see on huvitav, seda võiks analüüsida, aga mitte selles saates. Aga me jõuame seda ehk veel sel kevadel teha. Aitäh teile. Ja näete, kallid televaatajad, niisuses maailmas me tegelikult elamegi. Jätku teile jõudu ja jaksu tegelikult ikkagi jääda ise endaks. Ärge unustage ka oma enda arvamust. See peab ka kindlasti olema ja see ei pruugi olla sugugi mitte vale. Nii et head kaasemõtlemist ja head osalemist. See on meie kui riigi ja tegelikult ka ühiskonna iga liikme edupant. Arvan mina isiklikult. Head õhtut!